presente, pasado y futuro. Yo soy, yo soy, yo era, yo era, yo seré, yo seré, yo tengo, yo tenía, yo tendré, yo hago, yo hago, yo hice, yo hice, yo haré, yo haré, yo voy, yo voy, yo fui, yo fui, yo iré, yo iré, yo digo, yo digo, yo dije, yo dije, yo diré, yo diré, yo como, yo comí, yo comeré, yo obtengo, yo obtengo, yo obtuve, yo obtuve, yo obtendré, yo obtendré, yo doy, yo doy, yo di, yo di, yo daré, yo daré, yo tomo, yo tomo, yo tomé, yo tomé, yo tomaré, yo tomaré, yo veo, yo veo, yo vi, yo vi, yo veré, yo veré, yo creo, yo creí, yo creeré, yo debo, yo debería, yo debería, yo deberé, yo deberé, yo escucho, yo escucho, yo escuchaba, yo escuchaba, yo escucharé, yo escucharé, yo vivo, yo vivía, yo viviré, yo estoy, yo estoy, yo estaba, yo estaba, yo estaré, yo estaré, yo conozco, yo conocía, yo conoceré, yo vuelvo, yo vuelvo, yo volvía, yo volvía, yo volveré, yo volveré, yo juego, yo jugaba, yo jugaré, yo camino, yo camino, yo caminaba, yo caminaba, yo caminaré, yo caminaré, yo compro, yo compraba, yo compraré, yo leo, yo leía, yo leeré, yo escribo, yo escribía, yo escribiré, yo miro, yo miro, yo miraba, yo miraba, yo miraré, yo miraré, yo abro, yo abría, yo abriré.